بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чӀужугун кӀалъаялъулъ барщизе бегьулареб букӀиналъул нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цӀияй чӀужу ячанани, гъосда гъоркье йикӀун йигеб хӀалалъ цо яги жеги цӀикӀкӀун чӀужу, гъой цӀияй чӀужуги жий яс гӀадан йигонани, гьелъие анкьго сордо-къо бикьилин абун, тӀатӀала тӀадаб букӀиналъул рахъалъан. Гьединго цӀияй ячарай чӀужу жий йигонани, ясги тӀаса инабурай, гьелъие лъабго сордо-къо бикьилин абун тӀатӀала хутӀарал руччабазе бецӀизеги бецӀичӀогун гъол къоял сардал. Гъой цӀияй ячарай чӀужу гъараваш йигонанигицин аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀоло, анкьго сордо-къо яс гӀаданалъе бугин абун, лъабго сордо-къо ясги тӀаса инабуралъе бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана тӀадаб бугин абун, имам Нававиясда аскӀобги РафигӀиясда аскӀобги жив, ай бахӀарав, бахӀар гьарурав сардаца жив чӀезе рокъов жамагӀат гьабун, какде вахъиналдасаги, маркӀачӀул какдеги, боголил какдеги, гьединго жаназа тӀобитӀизе вахъиналдасаги жив рокъов чӀезе тӀадаб бугин абун, гьединго сардал рикьи барщат гьаризеги гъо руччабазда гьоркьоб гъолъие вахъиналъулъги вахъунгутӀиялъулъги, ай жаназа тӀобитӀизе букӀа, жамагӀат гьабун какде вахъиналъулъ букӀа яги вахъунгутӀиялъулъ букӀа, гьелъулъ сардал рикьи руччабазда гьоркьоб барщат гьабизе тӀадаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб букӀиналъул рахъалъан росас жиндирго чӀужуялъе вагӀза гьабилин абун, гъолдасан ккезе гурин абун хӀинкъиялда аскӀоб, жий росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъилин абун. Гьеб мехалъ сунатаб букӀиналдалъун росас чӀужуялъе вагӀза гьабилин абун, гьединго бокьанани вегулеб бакӀалдаса рос чӀужуялдаса вуссинин абун гъолъие вагӀза гьабигун цадахъ чӀужуялъе, амма каламалъулъ вуссине карагьатаб бугин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана, ай кӀалъаялъулъ барщизе карагьатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم الهجر به ولو لغير الزوجة فوق ثلاثة أيام للخبر الصحيح». Гъоб каламалъулъ, кӀалъаялъулъ гьижра гьабизе, ай вуссине, барщизе хӀарамаб бугела чӀужугун лъабго къоялдаса тӀадехун, чӀужу горегун барщананигицин, гьединан барщизе хӀарамаб бугела лъабго къоялдаса тӀадехун. Щайилан абунани, кьучӀаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб хӀадис, бусурманчиясе хӀалалаб гьечӀила жив барщизе жиндир диналъул вацгун лъабго къоялдаса тӀадехун. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Абу Давуд имамасул Сунанал абулеб хӀадисазул тӀехьалда бугела: «فمن هجر فوق ثلاث دخل النار». Гьениб бугела аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, щив чи вугонигин абун, жив барщун жиндир диналъул вацгун лъабго къоялдаса тӀадехун, Аллагь гьесдаса тӀаса лъугьинчӀонанани, гьев чи жужахӀалъуве лъугьунин абун. Гьелъ Аллагьас нилъ цӀунаги, щибниги гӀузруги гьечӀогун, нилъер диналъул вацгун лъабго къоялдаса тӀадехун барщиялдаса. نعم، إن قصد به ردها عن المعصية وإصلاح دينها جاز. Гьанже цо-цо руччабаца абизе бегьула, гьелеха гьечӀищ тӀахьазда жаниб хъванин абун, ЧӀужугун кӀалъаялъулъ барщизе хӀарамаб бугин абун лъабго къоялдаса тӀадехун. Нехеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе баян букӀунеблъи. Гьеб баянги Зайнуддиница кьолеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, уйила битӀараб бугила, росас къасд гьабунани, жив чӀужугун лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун барщиялдалъун, гъой чӀужу Аллагьасе гӀасилъиялдаса нахъе юссинайизе абун, гьединан къасд гьабунани, гьединго гъолъул дин лъикӀ абизе абун лъабго къоялдаса тӀадехун барщиялдалъун кӀалъаялъулъ росас гьединан къасд гьабунани, лъабго къоялдасаги цӀикӀкӀун кӀалъачӀогун чӀезе бегьулел. Жеги-жоги сунатабцин бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ай лъабго къоялдаса тӀадехун барщизе гъодинаб къасд-нияталдалъун, ай чӀужу Аллагьасе гӀасилъиялдаса нахъе юссинайизе абун, гьединго гъолъул дин лъикӀ абизе абун, гьединаб къасдалдалъун лъабго къоялдаса тӀадехунцин кӀалъаялъулъ барщизе бегьулел. Щай авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьединан барщарав вукӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьединан шаргӀияб гӀузруялъе гӀоло цӀикӀкӀун къояцагицин кӀалъаялъулъ барщизе бегьулел. وضربها جوازا ضربا غير مبرح ولا مدم على غير وجه ومقتل. Гъодинан чӀужуялъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи загьирлъиялдалъун, росас гъолда кьабилила бегьулеб букӀиналъул рахъалъан, тӀадаб букӀиналъул рахъалъан гурила, бегьулеб букӀиналъул рахъалъан. Гьединан кьабизе бегьулела, амма жинца унти цӀикӀкӀинабулареб куцалда, ай ругъун лъолареб куцалда кьабилила. Гьединго жинца би бачӀинабулеб гореб куцалда кьабилила, би бачӀинабулеб куцалда кьабизе бегьуларила. Гьединго кьабилила гьумер гореб бакӀалдаги, гьединго чи чӀваялде, хоялде вачунеб бакӀалдаги кьабиларила. Гьединан кьабизе бегьулела чӀужуялъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи загьирлъараб мехалъ. إن أفاد الضرب في ظنه ولو بسوط وعصا. Кида чӀужуялда росас кьабизе бегьулеб, гъолъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи загьирлъараб мехалъ, гъодинан ругъун лъолареб куцалдаги, би бачӀинабулареб куцалдаги, гьумералдаги гореб чӀвалеб, ай хоялде рачунеб бакӀалдаги гореб бакӀалда кьабизе бегьулебин абунани, кьабиялъ пайда гьабулеб бугонанани гъосда ракӀал тӀад бергьараб жоялъулъ. Ай, росасул ракӀал тӀад бергьананани, жинца кьабиялдалъун пайда гьабилин абун, гьеб мехалъ бегьулела гъос гъодинан кьабизе. Росас чӀужуялда гъодинаб куцалда кьабизе бегьулела цӀалалдалъун бугонанигицин, гӀансаялдалъун бугонанигицин, ай, ругъун лъолареб куцалдаги, би бачӀинабулареб куцалдаги, гьумералдаги гореб, гьединго чӀвалеб бакӀалдаги гореб, гьединаб бакӀалда кьабизе бегьулела цӀалалдалъун кьабунанигицин, гӀансаялдалъун кьабунанигицин. لكن نقل الروياني تعيينه بيده أو بمنديل. Кинигила Руяни абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс бицанила, росас чӀужуялда гъодинан гъолъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи загьирлъараб мехалъ, кьабизе тӀалъулин абун кьабулеб бугонани коралдалъун яги корбацӀцӀалдалъун, гӀансаялдалъун кьабизе бегьуларила, гьединго цӀалалдалъун кьабизе бегьуларин абун бицанила Руяни абулев гӀалимчияс. بنشوز أي بسببه وإن لم يتكرر أي خلافا للمحرر ويسقط بذلك القسم. Нехеца абунаха, чӀужуялъе вагӀзаги гьабилин абун, бокьанани вегулеб бакӀалдаса гьижраги гьабилин абун, вуссинин абун, гьединго бегьулеб букӀиналъул рахъалъан чӀужуялда кьабизеги кьабилин абун. Кида гъоб абилеб? ЧӀужуялъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи сабаблъун. Гьединан мутӀигӀлъунгутӀи загьирлъараб мехалъ, гьеб мехалъ гьабилила нехеца рицарал гьагъаб кӀиябго лъабабго жо. Гъоб, гъолъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи такрарлъичӀонанигицин, кӀиго-лъабго нухалъ такрарлъичӀонанигицин, гъос гъолда кьабизе бегьулела. Амма МухӀаррар абулеб тӀехьалъул гӀаксалдайила. МухӀаррар абулеб тӀехьалда жаниб абунила, росас чӀужуялда кьабиларин абун гъолъул рахъалъан, росасе мутӀигӀлъунгутӀи такрарлъун гуронани. Гъодинан росасе мутӀигӀлъунгутӀиялдалъун росасдаса тӀаса кколела гъолъие рикьулел сардал рикьи. Сардал рикьи тӀаса кколела росасдаса, росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъиналдалъун. ومنه امتناعهن إذا دعاهن إلى بيته ولو لاشتغالها بحاجتها لمخالفتها. Росасе мутӀигӀлъиялдасан чӀужу яхъиналдасан кколела гъол руччаби жал нахъе чӀвайи, росас жал жиндир рокъоре ахӀараб мехалъ, росасе жаваб гьабунгутӀиялдалъунги росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъунила. Гъой чӀужу жий жиндир хӀажаталда, жиндир хӀалтӀиялда машгъуллъун йигонанигицин, росас ахӀанани чӀужу жиндир рокъое, гъой ячӀинчӀонанани, нахъе чӀвананани гъолъ, гьеб мехалъги гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила, щайгурелъул росас абураб жоялде, росасде данде гъой чӀеялъе гӀоло. نعم، إن عذرت لنحو مرض أو كانت ذا قدر وخفر لم تعتد البروز لم تلزمها إجابته. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, чӀужуялъе гӀузру бугонани росасул рокъое жий ячӀинчӀогун чӀезе, унтиялда рехияралъе гӀоло, унти буго. Гьединаб гӀузру бугонани, яги хӀарщ бугонаниги, яги цӀад бугонаниги, гьединал гӀузру бугонани, яги гъой жиндир цо къадру-къимат бугей чӀужугӀадан йигонани, яги жий кутакалдаса нечарай чӀужугӀадан йигонани, жиндир къватӀие яхъиналдалъун гӀадат бихьинчӀей, гъолда тӀадаб гьечӀила росас жий жиндир рокъое, ай росасул рокъое ахӀанахъа жаваб гьабизе. وعليه أن يقسم لها في بيتها. Гъо росасда тӀадаб бугела жинца гъодинай чӀужуялъе, ай жиндир гӀузру бугей, росасул рокъо жий ячӀиналдаса гӀузру бугей, жиндир къадру тӀадегӀанаб бугей, яги жий нечарай йигей кутакалда, яги унтарай йигей, гьединай чӀужугӀадан йигонани, гъолъул рокъовги ун, гъолъие сардал рикьизе гъосда тӀадаб бугила. ويجوز له أن يؤدبها على شتمها له. Росасе бегьулела чӀужу жинде хьандараб мехалъ гъолда адаб малъизе. Адаб малъизе бегьулела дибирасухъе гъолъул хӀукмуги борхичӀогун жинцаго. تتمة: يعصي بطلاق من لم تستوف حقها بعد حضور وقته وإن كان الطلاق رجعيا. ЧӀужуялъе сардал рикьиялъул бицунеб бакӀал тӀобазаби бугела гьаб. Рос Аллагьасе гӀасилъулела, гьей жиндир чӀужуялда цӀар тӀамиялдалъун, жинца гъой чӀужуялъе кьезе кколеб хӀакъ тӀобазабичӀев, гъолъие хӀакъ тӀобазабизе заман бачӀун хадусан. Ай, сардал рикьи руго росас кьезе кколеб хӀакъ чӀужуялъе. Гъолъул заман щвараб мехалъ, ай, гъос руччабазе сардал рикьиялъул круг байбихьиялдалъун, гъосие заман щола гъой чӀужуялъе сардал рикьиялъул заман. Гъодинан гъоб заман щвараб мехалъ, гъос гъоб сардалги рикьичӀогун чӀужуялда цӀар тӀамунани, гъой чӀужуги жий рази гьечӀей йикӀун йигеб хӀалалъ, сардал рикьичӀогун теялда. Гьеб мехалъ гъов рос Аллагьасе гӀасилъарав чи вугила гъодинан цӀар тӀамиялдалъун. Гъоб цӀар тӀами жиб бугонанигицин цо кӀиго цӀар тӀамилъун, цо кӀиго цӀар тӀамунанигицин, чӀужуги рази гьечӀей йикӀун йигеб хӀалалъ, гъос жинда аскӀоб сордо бачӀогун теялда, гъодинан сордо аскӀоб баялъул заман щун хадусан, гъос гъоб хӀакъ тӀобазабичӀогун цӀар тӀамунани, гьев рос Аллагьасе гӀасилъулев чи вугила. قال ابن الرفعة: ما لم يكن بسؤالها. Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс абунила, гъов рос гъодинан цӀар тӀамиялдалъун Аллагьасе гӀасилъаравлъун вукӀунела, гъолъ гьарараблъун гьечӀонани гъов цӀар тӀами. ЧӀужуялъ гьарун гьечӀонани жинда цӀар тӀамейин абун, Гъодинан хӀакъи тӀобазабичӀогун, ай сардалги рикьичӀогун, сардал рикьиялъул заманги щун хадусан чӀужуялда цӀар тӀамунани росас, гъолъ гьарунги гьечӀонани гъосда жинда цӀар тӀамейин абун, гьеб мехалъ Аллагьасе гӀасилъарав чи вугин абулеб буго Ибну РифгӀатица гъов рос. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьал хӀакъал тӀуразаризе, росасе чӀужуялъ кьезе кколелги, чӀужуялъе росас кьезе кколелги. Аллагьас нехее гьелъие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.